Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшмалли хушма майсем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Саккун проектне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӗ ырларӗ. Вӗсенчен пӗри ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшмалли хушма майсем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Лариса Арсентьева паллаштарчӗ. Тӳрлетӳсем республикӑн амӑшӗн капиталӗпе усӑ курассине пырса тивеҫҫӗ. Унпа усӑ курмалли право ҫуралсан ача ҫуратмалли ҫуртра хӑварнӑ тата амӑшӗ усрава пама килӗшнӗ ачасене шута илмӗҫ. Ҫавӑн пекех саккун проектӗнче ҫемье капиталӗн укҫин пӗр пайне ача вӗрентӳ енӗпе уйрӑм предприниматель патӗнче вӗреннӗшӗн тӳлеме ярассине ирӗк пама пӑхнӑ. Усламҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Сӑмах май, маларах амӑшӗн капиталӗпе ҫемьесем автомашина туянма пултарассине ҫирӗплетнӗччӗ. Хальлӗхе икӗ ҫемье капиталпа техника туянма кӑмӑл тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.